Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón hóbor óilde, kessú gónta age Irane ziín Israelor dhoóñr hámla goijjé, inor bídiyo onorar muúntu diyí só. Yar baade to kúci to ottunor laiggé, zettunor mazé Filostinor manúic ókkol ei hámla goijjé de bídiyo, tarár elakar hañsat hañsat zaiyóre Israelor uore foredde ei bídiyo ín dekíyore tará kúci óiye, tará kúci gorédde onorá só. Toi baade añáttun bicí kúci laiggé. Ar onoráttu keén lage yián hámaká hoói zaiba. Ziín Filostinor hañsar mazé Israel ókkole kobza goijjé de zaga asé, ínor mazé misail ókkol zaiyóre foijjé de, ínor mazé zaiyóre Israel, Filostinor manúic ókkol zaiyóre bídiyo ar sóbi gorédde onorá só. Israelor uore misail ókkol zaiyóre bijilir moton foredde, héndilla só ya. Keéngorí misail ókkol maijjé ar keéngorí forer. Onoráre tui bekkín deháir só keéngorí forer. Hámla hoódin báiya héndilla ówa foribó. Musolmanor takot, Iranor takot só onorá. Cíya ók goi, Sunni ók goi, ín forok goille ehón ín forok gorí gibá thaim no. Buijjó né? Báiyain, añárattún honó ekkán mosibot óile añára mosjid dóri goi só. Israeli ókkole Al-Aqsa mosjidor dhabal dóri, ziyán dóri óri tará fúzito, zetót hámla gorédde ín dekí. Eri ki dádar goi só. Eri óre ki dádar goi só. Toi aijja añár bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.